Өскөбүөргөттөн эмиэ баарын этэн аһарыллыбытын курдук баай опыт уонна эдэр саас тахсыһа таҕыстылар. Ол курдук эдэр саас өттүттэн Сахамин Гаврильев Үөһээ Бүлүү бөҕөһө уоннаттан кинини утары Саха Республикатын аатырбыт бөҕөһө Үөһээ Бүлүүттэн Рустам Прокопьев өскөбүөргэ хапсыһаллар. Бу көбүөргэ Иннокентий Бережнов утарсааччытын оттон кутталлаах балаһыанньаҕа тутан турар. Ону ол диэбиккиттэн Аскалон Федотов күүстээх утарсыаҥа турар. Дьэ бу көһөргө көрөбүт, тирэх диэн хайдах буоларын тапсыы түмүктэнэрэ сүргэ сөкүндэ хаалла, биир нуол ахсаанынан Иннокентий Бережнов тапсыгына кыайан иһэр. Оо, Аскалон Федотов оттон тэбинэн куотаары хомойуох иһин оттон сууллан түстэ. Уоннаттан салгыы боруонса медаль иһин тапсыһар быраабы ылла. Иннокентий Бережнов Уус Алдан. Аскалон Федотов хомойуох иһин күрэхтэһииттэн туораата. Бу көбүөргэ ыҥырыллаллар Николай Иванов, Бүлүү, Сэмэн Лукин, Амма, бэлэмнэнэллэр Анатолий Иванов, Хаҥалас, Ньургун Давыдов, Амма. Ол кэмҥэ А көбүөргэ хапсыһыыны кыайда кыһыл муннуктан тустубут Үөһээ Бүлүү бөҕөһө Леонид Яковлев. Ыс көбүөргэ хапсыһыыны кыайда кыһыл муннуктан тустубут Саха Республикатын аатырбыт бөҕөһө Үөһээ Бүлүүттэн Рустам Прокопьев.